ni kum. Ngan ni tamo ya ka ring ngam mak bra de. De, no hon ni. Na tu na de khwang makhai tau na de setting the, ani tu khwang khat. Tau tu tat the. Pat pat nai de. Oh, ka tu na. Gam ting ka bin kai tu the. 20 minute tau num ta kai de nai ra the, the boy 20 minute. Si de ta si mai de. De. Ai, kam za de tau. Ai, tak than nung mei lui di ni. Ai, pui luan, ai. Kai don tuang posting ram the hia. Oh. Za su. Nang hoi the, zi bu sou long bu du ka the ya. Ni dong bam tu si su ba. Guang tang na bam the tau. Am, am dok mei Men Society guay. Hei the. Nani biatar improvisation so to. Hei, gunu tha. Hou, gunu di ni. Here lies the modern remains. Haipou Jadonang. 1905, 29 to 29 August 1931, who was hanged by British for proclaiming the end of British Raj. Hei, thei ramei. Tei tau photo la khang bam gay the. Sinapu, kamei tau gari Bolero Imphal tu patlouna, khou Kambiron, Puiluan khou dangna bam the tau. Ei, aram ei, Men Society nunc guay the. Tu dong thu ne. Thei. U tu dong tu bam nung the. Camera tuang ngau hak ding cho. Video namlou ni ni. Lu ko suan ni tu video tu namlou. Suan ka one, two, three. Pindai lu phai pat tina thu uai pula. Ram mei guay the. Ram mei guay ni kazauh the. Men tuang ding ni kazauh. Men. Mei tu tang de ni. Grapher meng ni namlou ni hei. Ai, ta video de tha nung tha. Lu suan thau thau, nam bam the. Hei kan hei tau tho. Kamei chairman sw bam khou kanei. Hei, hei, kum bam ni. Gong ho, gong ho. Tina mei mazai khou tilou banner. Thangai katina khat tu de ga. Cameraman sa sa kum ta tho. Ding ma ma, ni hu bam the. Lang zuan ma na. Ram mei guay lang te ding rai tu.